Etu ghas laga history koi di ase moi laga family members khan logote. Etu ghas tu century tinta charta jai ase. Hoile bi etia bi enka bhal para thaki ase. Aro tai la branch, soto branch bi namore. Aro rasta te bi ahi kene giri kene ketia bi disturb bi nakore. Aro etu ghas tu enika poila para enika thaki ase. Rasta kinar te ase, rasta yate ase, yate ghas ase. Etu bosti osor te ase. Hoile bi etu ghas para giri kene ki ki kuri kene disturb kura nai. Tai la branch bi muri kene thakibo lage, hoile bi etia bi ekta branch bi mura nai. Enika bhal para thaki ase. Enika dangor hoi jaise. Tai la branch bi bhal para thaki ase. Tai mircha khundi ase.